municipio con su catastro debía esto normar qué espacio tiene que guardar, así no correr el peligro. Empezando de kinder hasta promoción, pasan hartos estudiantes, vienen de este lado, unos 400 estudiantes, un 40% del colegio viene de este lado. Luego del reporte de padres de familia, la Defensoría del Pueblo sobre la afectación del muro perimetral de la unidad educativa Franz Tamayo por el río Larca Jahuira del distrito 14, la comuna realiza trabajos de intervención para que no continúe el humedecimiento. El temor es que ceda el talud y afecte aulas. Hay una seria afectación al muro perimetral de esta unidad educativa. Se está coordinando con la subalcaldía del distrito 14. El defensor del pueblo, Pedro Calizaya, pidió a la alcaldía de Ilalto responder a las demandas inmediatas, más aún en tiempos de lluvia. Otro de los pedidos es refacción de aulas del colegio. Casi 1000 estudiantes los que se encuentran acá en esta unidad educativa, y básicamente hay que darles un ambiente de seguridad. Y el declive que tiene la propia el propio terreno de esta unidad educativa, que hace que el agua pueda concentrarse en un determinado lugar, y esto hace que se pueda remojar también la instalación. Vecinos de la urbanización Franz Tamayo están pidiendo a las autoridades de la alcaldía puedan construir un paso peatonal para que los estudiantes a diario puedan llegar hasta esta unidad educativa. ¿Qué pedimos? ¡Puente peatonal! ¿Cuándo? ¡Ahora! ¿Cuándo? ¡Ahora! Es cierto, por eso todos los días eso es un transitable. Por acá pasan los niños, los jóvenes, los adultos, todo eso. Casiano Mamani, presidente de la zona Río Seco Sector E, junto a vecinas y vecinos de Franz Tamayo Sector A, manifestaron su preocupación, más aún cuando en reiteradas oportunidades enviaron solicitudes para la conclusión del embovedado desde el puente de motorizados, pero además la implementación de un puente peatonal. Tiene que construir la pasarela en este sector. Que den prioridad a este río, que canalicen, que verifiquen todo. Más de 15 años pedimos puentecito en este lugar y nadie nos hace caso. Quisiera que nos ayude a la alcaldía, no sé, de subalcaldía del distrito 14, un puente pequeño aunque sea para que pasen nuestros estudiantes. Como puede ver, allá arriba hay otro puente de la avenida. En ahí hacen la fila, los minibuses no dejan pasar a los estudiantes, corren el riesgo de caerse al río. Los padres de familia junto a estudiantes incluso tienen que sacarse las medias y calzados para cruzar el río, que con el paso de los años creció a falta del embovedado. Así lo indicó María Quiñones, dirigente vecinal. En tiempo que no hay mucha lluvia, los muchachos pasan hasta por medio del río para venir al colegio.